Maisha akong'ire tata. Obogima obo nobochancha. Bwatarire bwana mpaka. Kiona. Ebwa korwa tata. Kai, naki baba? Ah, gochumbi otwara omwana tata. Ebinto biansambire. Oyiete. Ya ensambete bono ninde nkomanyete gochi koira bono ebinto bia biakong'erani mono naende. Yaani aye kera engaki korwa January mpaka January ne chishida chiogokorera. Karatiga yaye. Oyo Naomi, oremereire. Ngaki teiyo oratebe buna basacha bande ng'a nimbwate kende atoende mbasibi. Eh bwana, noruke. Tata Sawa, gaki. tindi korwa, mbwate Oso- nkorwa. ah, Kwanya nkwanya kong'ancha. Ngokwanya kogora. Kwanya Ngai gocha gokora gokora amasabo. Ah, Kwanya tata, kongorera to- tata. Mosacha Nche- tokwerera korwa January mpaka January. Sawa, sawa. Nkorete ebinto biane ngocha na- na- Naikure. na- nabarari inse mwensi. Sawa, tiga rende abanto ya ebinto ebi monkonye omanyete nagokwanerete riri, nyomba bono biambereire egekongu. Tata mbuya nonye obokuo egoteba mbuya nomenye ere orokobua komenya na omokungu ogochanda chanda Getabu gekore. Inki naende amang'ana abakungu otagete ng'a egosuru? Ah eh, roche bono buna nasure na aganto karia rende nkako nkakondisi, tata ng'aki gese arobe gose ng'aki gose bono rero antenenere tata buna omonto otagete kondwania. Inki agokorwaneria? Nkoboboria mogondo noyongo, lakini rende bono omwari goika ng'irane mwane, narete bono omokungu obeire gose ng'aki, mpaka ne chibiribiri ariete. Eh, bono eshida bado nereri, inche tindarora shida bado. Akeire ebesa, onye mosomi, mogondo tata gakeirani. Abanto namu- namoira out chibesa nere oriete. Bono mogondo etanga ekwaoni, ngese Out. okondisete. Igo okaonia omoka moka okaonia Me- okamwerera Miaka out. erenga bono kwamokondisi. Tomanyeti. Yakene. Ene tata Eyio nabo ngokooni. ekosi ya university engima omwana akogenda akore Orakure orakure ende emiaka eyio ene etaraera. etaraera. Ng'aki ekoba? Enincheri tegochencheria ebinto ime. Tata gochaka gosekereria torakonye egento kero ah. Eh? Omogondo oo okondisi, Tindi goku. omogondo oo okondisi, omonto osimeke ebi- ebituma rimo gose kabere. Naende okomoa chicondition ng'aki tobeka nse yagakwane. Gose obeke ebitunguo. Omwaka noro omo- omotambe orakondisi Bono omonto. mosomi nere ago. Omwaka gokoera naende kwa renew. Bono emiaka ene. Emiaka ene tata papa. Omanyete. Oyio omanyete emisi oneti. Ah, eh, that means. Onkundi omanyete nagete nonkundi okora, naende achi gosimeka chikabichi buna antebete. Bono omosomi ere emiaka ene agoteba ng'a emenga buna begokina etire. Meringa abwo emiaka ene. Ere agoteba ase Bono gosimeka mobwo emeringa. okourire. Kwanza in short, oise korora eproblem obwate, oyo abwate problem enyinga anya gogosekerera. In fact omonto bono inche nde free ninche. Inki bono ogochaka goteba ng'a chiproblem Ah, chisida kimbwate. Ah, buna- Ng'ai akondusia? Ah. Ah, tata nogoteba amang'ana aria erere aria bono nki ekegochaka. Aye obugete ng'a akorete kwenda Kobira ntogosana. Eh, bono karatiga. Inche ting'a inche tinkonyara kong'ainereria. Amang'ana ya chifamiri chiane nki ogosonanera nki ogosonanera. Ekero ogosanga egento Ngotebi naki. sanga eshida yago. Ah. Tori nonya ntaete riko bisa nyebeke ekebeke eroro abanto bamorekere. Bono otari gotangasa otangasere kera omonto. Inche goika Oyo nabo agotokonya na omosani oito tata. Atokonye ki? Onye nachire inche nagotebirie echiane gose Tiga tata gochaka. Bono ere ototebetie oroche ebiasara biaye eng'encho bi. Onye ere gatete gotangasera kera omonto shida chiaye, inche ngokune chishida chiane. Bono inche kera omonto. Tomotebi nabo aratokonye Inche kera tata. omonto okio. Motebi aye chishida chiaye otong'e agombeka Inche ime. timbwati shida inche tata buna Tiga bono amang'ana ayio ere. Sawa ante ng'ai mokoro. Ah. Ng'ai mokoro. Twatara Tari kidogo. ng'a okore kwende twatara rende Kidogo iga. Kidogo tata buna twatarire egeka iga. Ya buna ng'ai Tata nonya buna kidogo agontari ng'a nkongorera are kende naende twatarire bwana gose nkochi. In short, Eh. twagenda rende omanyete tiga ngotebi ase eng'encho nabo ogotokonya. Nabo torokobwaterana ase Mm, twagenda, omwana nare akare korigia timanyeti gose koigwa omwana nare akare gokwana Karatiga, riondo ng'a mokoro. Bono nki ngogoteba? Yabwata, kwabeire omosacha bwata. Gwachire korigia amanyinga ao. Ah, ah. Ogonkwania. Nki Bono keria? eproblem ere ororo, ebro abasare nagaya bwana. Naro Bono gakwana. gose inche nagokire igo bono, ya buna riria gwakana nyomba ende bono kwabeire omonto Emesi omong'aini. ekamete gochia aria bwana ebo eborore. Ah, ah, kwabeire omonto omong'aini. Enyomba Ng'aki tiga bono omwate igo goika chiombe chirarue kwa omwana amako. Mm, tata omwana bono eproblem nere eywo ere abwo. Bono omwa- omwana oria eng'encho namopima. Tiga tata kong'ea gochaka siasa nki naende gochaka korentera abanto bataiyo iga. Inki ong'ea kwogera omonto? Oyo nkogosareria are naye bono. Kwabeire omokungu Gana, ore. gana, No, no, omokungu Ah, nche- tiga nche tata ntachi ke. kogamba ota- ota- otari gose nabo nkokogamba. Bono kwabeire omokungu okong'ea goasananoka bono kwang'eire gotangasera abanto. Okio- Egechichi eke kimogotebia. Abanto mbarenge tore Tari ensa. gechichi inche tata. Bono osoro gakomanya ng'a otamanya. Ah, Ah. Osoro omanyete ogenda okwane togokwaka eboko. Ndebia. Kwa sababu aye nomosani oito yaani togokwaka eboko. Lakini tontebia aro ng'a omwana oyo tabwekaini okionde kero omwana tosareria tosa tochande okionde obongo. Yare eng'encho naro obomioro eng'encho gete ne chimboto ama abwekaine. Naki kware omokani tantebia omwana oyo Lakini tata. bono obo- obokong'u agoteba ng'a gose atagete gose nomo gose nomo omomura, bono ere onyora nomoiseke. Omwana one nomoiseke, mwana one tari one. Bono gose omwana nomwana gaki. Eh. Aba nomomura nkagerete to. Tari momwana oria ng'ainire aye tiga aye ebiasara ebi Ng'ina biera. nare korokwa bonareri. Ntwabikora ebiasara ebi tiga. Ng'ina tata Yaya ntobikooreti, ntobikooreti. Ntwakora egento keria nagokana ntwakora. Bono okoberoroka Bono yana ntokore. ba omoiseke gose omwana na omwana. Omwana na Bono omwana. omwana kare oyo ogwanga amanyinga ang'ana omwana Omwana na omino. omwana tata ki. Omwana oyio kare miaka ngapi ere? Etano. Saba. Saba? Mm. Ah, yari arasugire. Korwa ntachiete obake bono, okure tari moyo. Tari moyo. Kwana igo otakire kwanza ng'ina akoire buya biogoakana chibesa chinyinge. Ng'ina Tata Tata gosa, gotebi. namo okore igo mwang'ea goadvise abanto bobe. Njo ndi Bono gokwana. otagete koenda kwerusia iga omo- oende goadvise ng'ina. Omaete papa. Omotagete. Papa tiga ngotie egento otamanyeti. Tata bono. Ng'ina akobekera esegi onye ndiri ndiri Tiga agokororera gochaka amabera. advice chi'oboriri. Ndiri agokororera Ah. amabera tobwati kende ochandegete. Igo Lakini bono arenge mobe menyete, mobe menyete. Mbuya omenyete. Tong'ea kondama, Tindi gokorama papa. ninkobwekaine. Okiondo tiga Bono nonye nochakire gonta inte manya lakini ogotaka goko lakini ense ere ng'aki abanto Okiondo tiga nabore ogotaka eswali. komokonya pi manya. Omonto naro orakonye osange gokwemeka emechando. Hmm? Bono okiondo Nkomokonya roche pi. omonto agogotebia omwana okobwekanire oyo ororire bweka omonto. Omwana chimboto naro Omwana ne chiaye. omoiseke. Motagokwana egento kia maana Igo. torore eki torakore. Egento Igo. natagete goteba neke, omwana oria toirane tomanye ng'aki nki, omanyete eng'encho eria twasoka mbobe sana, naende kwarora ntosoeti nonye nyomba toe gochaka. Mwasariwa? Yaya oyachaka koberoroka ng'a mwana tari one, ng'a gose chisokoro chiatebire, ng'a gose ng'aki, bono riga tware gosoa nonye nyomba tata toroserwe omochie oria omuya bwana amabere ching'ombe chire gochia aria bwana chi chi chiegireti, tware kogenda toroserwe Naye nonye na gwachakire amabere. kwegena ebio ebinto bie chisokoro mono. Omwana onye gakobukia naende noyo ogo, naende omanyete Naende ng'aki noyo omwana tabwate- bono buna chimboto echi kabisa iga ogokana. Kwani omwana omoiseke Soro. nekebe? Osoro tiga Omwana nkobori. omoiseke nekebe? Osoro tiga nkobori. Eh? Korwa buna omaete korwa chisokoro chiane korwa buna twaikire iga, eh? Omochie oito. Ng'aki okorora tore? Abanto mbuya more na amarwa agocha agacha gogosareria igoro. Tiga na amarwa nakoboria abanto. Abanto mbuya more. Ntori buya? Mbuya more. Eh? Mbuya more. Twanya gotwara shida ende yonsi y'obongo. Aya bongo buna ekero otatineti ngochaka omonto ngosoa aye nomogambi. Inki rende ogoteba ng'a omwana oria noyone? Omwana noyo ogokobwekana, omwana nomwana bwana. Toratiga omwana. Nabo okoba ebarimo onyore omwana ore genuine. Achi. Gose obe genuine onyore omwana otebaine eng'encho gete. Ira ng'ora ira ng'ora. Omwana oyio abwate shida y'obongo. Ee eng'encho gete nere omo- omo- omosubati oyio buna arire eng'encho nere rieta ndirateba, gose no gose no aotiorochi, egento ngerakwana gose noti. Bono ntochieti komanya ng'aki ng'aki condition anyorete. Aya, bono omanyete okiondo onye Omwana oria takoba one, tiga aigwe igo, omwana oyio Omwana abwate oyio eshida omanyete y'obongo. amorore eng'encho gete, omwana omanya gochi gochura eng'encho gete, bono yaani Akomoresist. eh eng'encho nere omwana achure eng'encho Okiondo yaani kora iga, okiondo nimanyete aywo, nonya ti tigoteba na ninka understandeti fully lakini rende nabo nkogotebia ng'aki, buna omoibori nabo ogochaka gokumia ng'aki, ng'a nabo ogosinywa gwancha Osoro bwango. mbuya mono. Karakire araeresa kwansa, Ah. karakire tata naye ore kemanyi mono. Omwana omanyete epoint ene nere eganeri ng'aki, omwana obo okobwekaine. Egento gia kabere, omwana natware eshida eywo aratware, neba amagoro tari gotara, neba nki kende gionsi, bono nere bwebikerete. Oyio ne Omwana oyio nere koirwe na Nyasaye, bono Tamoni kwanza ng'ina oyo onye obeire nere emiaka eyio yonsi saba. Saba. Aye kwarwete mbegu ogatama. Aye kwarora omosubati oria buna ang'orokia amatarau, agontebia ng'a amenyete buya. Nonya mbono akwabete, mungumache omosubati oria nomuya. Omosubati Omosubati oria- Koraiga. omosubati oria naende oise gokora igwe Inche nabo bono komaka omwana onde bono ase omu- sai, omuya. ase sai tintaeti advice yao osoro. Egento narorire kia maana, mbuya nagochi ning'ancha nyomenda. Nyomenda bono arabe omwana one. Bono ochi naende tata ochire ng'a tata gaki tore eproblem ng'a. Nyomenda oria nomwana one. Aye omwana oyio gwantebirie noyo nyomenda tingokwanera ase Nyomenda arabe omwana one. Oria ere pi yaya. Nyomenda oyo nomonto omonene ogocha gokorwanera In omonto fact omogima. mbuya nimbera Oria oria akoretera Ah, abaisi be chipikipiki, tiga igo onywete amarwa bagotiringe in bagochekia fact emboga. sai nkoenda baka ndiki nyomenda asare moiranie sobo amenye oo. Hata oise nakorete amagoso. Nimbwate eshida ere Bono omonto orakire tata nomokonya nakonyeke? Natagete efamiri lakini. Nagotebi ngokonya otagete? Nki otagete? Okiondo inche Oyo nomokonyi? nagokwanera bobe tiga ngoteire ero maiso marore iga. Aye. Omwana onye kare oyogo, buna okomotama gochia aria, bagoteba ng'a ogotama enchogu kwomera eng'era bono. Kwomera ne Aye tiga eng'era. ngokanie, nkoebekera ore amakara omotwe igoro ekero ogoteba ng'a nyomende, otige omwana ore Otige innocent. omwana ore pi. Omanye gochia kominyokera. Omwana natware problem. Bono omwana oyio ngosachete rende ase eng'encho omorende. Nyasaye ekero akoete namanyete ng'a Omwana nabo ori okonyara. chisukuru nchire ororo chisipesio chiria bakoroka chisipesio, Aye nomong'aini. omwana oria akogenda abekwe esukuru sipesio, omwana arokigwe amang'ana Kwateba are emiaka saba. kabisa, emiaka saba Oyo omwana oyio akoirwa buya yaa, Miaka saba. asomigwe ng'ora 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 ng'ora. Asomigwe ng'ora. Omwana omanyete bono iko onye onye gakora system nomwateba, nabo agosomigwa ng'ora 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 anyare ng'ora. ko anyare komenya Omwana na ache abanto bande egusi, atatageti omwana ache kegima. eraini. Mbuya mono. Mwakorire gokwana? Naende ta- torasaba besa omanyete, tokogenda toramanya ng'aki econdition ng'aki, Eh, naende oyo nki omosubati kegendererete. amenyete buya, Osoro nabo Mosubati orabare amenyete ng'a buya mbesa atagete tata. korwa asore. Mosubati oria amenyete buya bwana. Omosubati nagotebia nachandegete. Eng'encho kwarora eng'encho enye chinyomba Nachandegete. chiarenge aria abanto baria bare gose eng'umbu. Omwana nachandegete, nki rende mokonya gonsmbetereria? Omwana natagete ise. Tintageti, inche Omwana timotageti. atagete ise. Timotageti. Naende boranyore omosubati Nyomenda nabwate- atagete. Ah! omosubati oria nabwate chibese. Echi ne chiaye. Notorora nonya ne echang'a. Aye, okionde egento kende Kora okoinyora iga. ng'a aye namanyinga ase yaito, igo Kora iga. nonya intwe omwana oyo noyo. Namanyinga Kora iga osoro. Omwana oyo noyo oito nani oyo. Kwanera ngo chishida chiao tigana ne echiane nchera bo ngosolve Sawa, echiane. aye natigire echiao nabo ogosolve. Inche ntige. Inche na advice nare Sida gokoa. eri- Tintageti advice. Sida obwate omanyete tokonyara gosoro. Tintageti advice tata kei. Tiga kondaba igo naende to- to- Aye, aye, Naye gwachakia amang'ana aya bono kwang'era gotebia kera omonto. Noroche buna akondaba? Ah, tiga tata aye. Tiga okione. Siguku tokoba. Siguku bono. Bono ng'igwete nyore nonya echang'anyo. Ah, Echang'a echang'a lasima. tegokonya, echang'a tegogokonya Echang'a lasima sahi. era toi. Tiga toramanya Chang'a- buna tokonyora chang'a ebesa lasima. kwanza. Lasima Echang'a togosira. otagenda oegwe bosa, chimbaro Mbuya totachibwati. nonye- mbuya omonto nonyuoma amaru atagosaba bokima. Aye karatiga. Oma Ora- oise ora- oise gwancha eng'encho nagotebi, nabo Aye. nabo ngokora ekwenu. Nobwate kende totirimboke torore nki torasibe. Sahi yanga gose naro nagoteini ebesa tataki nkorigia toake edeal buya iga. Bono aye bwerere kera rituko. Toake edeal Ya buya nobwate iga kende. Inche tindi buya lakini Nkware korora, mogo nkware korora. ng'ende ng'onie emete roche. Ah ah ngoja ngoja ngoja, omoemusie rende. Ah! Omoemusie tata gaki. Omoemusie toramwakera esimi engaki nere eye bono. Noteisire goika 2020. Bono agotosoti echang'a ya rero naende atosoti nonye ne emesidi eria yane na kende na kende Omanyete buna esuguku aba ekoba. MCA mbachiete India gokora amang'ana a agriculture. Bono timanyeti ase bairanire, Oyo seita etorakore kwerende toende mwaye tomocheki. togenda togenda. India bono naria bakoirana ne In chibesa. fact, no- na- neba taiyo iga Kenya, togotebia nonye mokaya mwakere esimi, gose na omonto oyo aye buna ogokwanera. Lasima atobekere Bono aye mwana tobwati esimi? Bono ng'a nkorusia enamba yaye rende, nobwate? Toende bono mwaye mokaya toe enamba gose tonyore gose nari to- tokore kwerende. Togende bwango. Lakini mang'ana Aya, kwanza, aya, amang'ana ayio omwana ta tinyi tinyaigwa ande onsi. Yaya nintwe batato toma- tokomanya twe. Togosorwa esida Otabwate yamo. omonwa omobe. Yaya intwe batato Omonwa omobe. tokomanya. Bono kwang'era gotebia osoro, nkwandora otebie antivirus. Togosorwa Yaya, esida- mbatato. Ah, antivirus gwasorire. Yaya, mong'ake mong'ake igo. Amang'ana ayio erera. Togosorwa esida yamo eyemo aye.